varði frá Freyju og bolti fram og Caroline með hann fyrir þróttu og áfram sækja er með Leo með sér út í vinstramenn hér það Leo boltan setur hann fyrir háan enn og tvein í fyrsta og nær að taka niður hérna setur út á Sirius sem á skot og bara markir strax í byrjun það Holtus á fyrstu og skora bara á annari Sirius til Það var bara sól. Aftur fyrir Salome á Birtu sem tekur gott hlaup renniboltanum fyrir. Þetta hlýtur að vera mark og þetta mark Katrín Ásbjörnsdóttir í fyrsta byrjunarliðsleiknum í deildinni. Hér hotspinnan, þetta á fjær og þessi endar inni var það Barbora sem búin að vera í aðalhlutverki hérna hægra megin. Sjáum þetta aftur í reyna með boltan fyrir, hann fyrir framhjá hann fyrir hann ofan á bak Stigi á undan eru FH-ingar eftir öruggan sigur á Tindastóli í kvöld þar sem Hildigunnur Ír Benediktsdóttir skoraði fyrsta mark FH-inga á 9. mínútu. Það tók FH ekki nema 3 mínútur að bæta við öðru marki en það gerði Ída Marín Hermannsdóttir þegar hún tvöfaldaði forskotið. Jordan Rhodes hélt og reyndar spennu í leiknum tímabundið þegar hún minkaði muninn í 2-1 fyrir Tindastól á 68. mínútu. En á síðustu mínútu leiksins gengu FH-ingar frá honum. Fyrst kom Elísa Lana Sigurjónsdóttir heimakonum í 3-1 á 84. mínútu. Það var svo 2 mínútu fyrir leikslok að Helena Ósk Hálfdánardóttir innsiglaði sigurinn og FH vann Tindastól 4-1. Víkinni tóku heimakonur í Víkingi á móti stjörnunni en þar voru það garðbæðingar sem náðu forustinu á 18. mínútu með marki Huldu Hrundar Arnarsdóttur. Áður en fyrri hálfleikur var á enda hafði þó Hafdís Bára Höskuldsdóttir jafnað fyrir Víkingi 1-1. Aðeins örfáum andartökum síðar hafði Stjarnan þó komist yfir á ný þegar Ester Rós Arnarsdóttir bætti stöðunni 2-1. Í seinna hálfleiknum tókst Víkingi aftur að jafna metin en það gerði Shaina Asuri á 65. mínútu og staðan þar með orðin 2-2. Selma Dögg Björgvinsdóttir fyrirliði Víkings sá svo að skora sigurmarkið, annan leikinn í röð. Víkingur vann 3-2 og nú í 5. sæti deildarinnar með 15 stig.